Ducj i rapper a àn il lôr ghetto, no? E tabain dal lôr ghetto. Jo i vegni di Tumieç. Quindi tabai di Tumieç, ecco. La tiera che i so tipìs, i vecjos e i lôr confins, e dopo a mangjâ radîc da banda da las radîs, di Conca Murin i vîs. Paesan, chesta musica e viva e no tira i scarpes e nencje i cjalcs. La lenga al è un ingredient di un substrât culturâl, no? Che al è da pît di dute la mê musiche. E chê robe li a salte fûr, no? Quindi che a sedi la lenghe o che a sedi semplicementri il fat di tabaiâ dal puest di dulà che i vegni, a è une robe che a è tant presint, sì. Ta la musiche che i fasi jo e in gjenerâl tal rap a varès di jessi un grum impuartant il messaç. Ce che tu disis tas cjançons. Che al à di jessi, quindi fâsi capî al è impuartant. Jo o soi da la idee che il furlan al à di jessi un element distintîf da la musica, no un element di isolament. Al à di coventâ ai artiscj par esprimisi miôr, par esprimisi di plui, ma no à di jessi un limit al lôr messaç. Jo i ciri ta la mê musiche di jessi particolâr, di jessi jo. Al è impussibil inventâ alc, a disin, no? Al è za stât inventât dut. E chel al è vêr. Però i ingredients che a son za stâts inventâts, come che tu fasis il miscliçot dai ingredients, chê robe li a è la tô musica, la tô art che a salte fûr, e il risultât finâl al à di jessi particolâr. E quindi doprâ come ingredient par me il furlan al è stât un mût di fâ alc di speciâl. Se no soi ator di bessôl come un gjat salvadi, tu mi cjatis ator cui miei fradis. Alora al è biel, no? Ancje lis peraulis che tu sielzis, i argoments che tu sielzis di tocjâ cu la lenghe furlane, chê robe li a fâs la diference. Se ti tabai di, ce sai jo, di bosc, di aiaron, di ploie, dal soreli, il cjaldon scjafoaç vie pa l'Estât. A son chestis robis chi, se al è leât al nestri ambient, a funziona benissim. Il furlan al va benissim par lis emozions che es propit, eh? E par il discors da la natura, doprâ la metafore naturâl cul furlan, che al è tant biel. Ma e je une mê vision personâl. Par il rest i voi a sintude, no je une robe che i rasoni. E tant che i scrîf la cjançon, i dîs, "Ah, no, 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 magari chi a starès ben par furlan, ah, chi va ben par inglês." No, chi vin di fâlu par talian, dipent. Quindi, cumò al volarès un canaiut che al fâs la trap par furlan. La trap e je dute melodiche. No, jo no pues, soi masse vecjo. Però, insome, al volarès cualchidun sigurementri a fâ chê robe li. Lancìn un apel, no? Fantats. I vin bisugne di un che al fasi trap par furlan, animo.